erum að fara upp í Fauska að fljúga að drónunum og ef þið veit ekki hvað Fauskin er þá er það þetta hérna. Ætlum að sjá hvernig hann lítur út úr lofti, svo norrlendingan segja. Hámar að fara í fjárhúsin, komin í lókerinn úlpuna mína. Það er alveg möst að vera í lókerinn úlpunni þegar maður fer í fjárhúsin, sko. Hér erum við með úrvalshey beint úr örnum. Þær vilja þetta mun frekar en til dæmis þetta hérna. Það er ekki jafn mikið úrvals. Þetta hérna er bara beint á grundinni, sko. Og þær vilja það síður, skilja það eftir, sko. Það er gróara. En þetta hérna er algjört úrvalshey. Þetta er bara beint úr örnum. Eða úr örnum, eins og norðlendingarnir segja. Sjá þennan stól hérna. Bara svona venjulegur stóll, kannski IKEA stóll. Myndið þið kannski hugsa, en hann pabbi minn smíðaði þennan stól. Það er ekki margir sem hafa smíðað sinni einn stól. Og þetta er hágæða stól, þetta er algjör úrvalstól. Til dæmis það er hægt að setja þessum stól hérna, þessum úrvalstól, í úrvalsegi. Nú sit ég bara hérna í þessum úrvals heimasmíðaða stól, í þessu úrvals heimagerða hegi. Það gerist nú ekki betur en það. Og í lókerinn úlpunni. Það er mikið af úrvalshlutum að gerast hér í hlöðunni. Í Svínafelli. Nei, dautt lamb. Það búa margir í Reykjavík. Það búa margir í Reykjavík. Yeah, bring it on, yeah. Reykjavík, það búa margir þar. Það búa... Fóstur jörð vor og fjall kona. Er vorum hjörtum gað. Við erum mjúkir þjónar er viður og þökk fyrir þennan mat. Já. Núna er þorrablót beitt og veislustjóri er að sjálfsögðu Þorsteinn Kolla Jóhannsson. Við klöppum fyrir honum. Ég er hér og þú heldur á mynduvenni, þannig að það eru allir mættir á Þorrablótið. Já. Og því ber að kynna matinn. Já. Hér erum við sem sagt með dýrindis hangikjöt. Hangikjötjum. Þetta hérna, þetta er venjulega, bara. Mjög gott, það kannast alltaf hangikjötið, það er fín að þetta er hangikjötið. Súra hrútspunga. Mjög góður. Sviðarsötu, þessi er ný. Ok. Fyrir. Já, þetta. Þetta er ný sviðarsötu og þessi er ný, þá er hann ekki súr. Ég erum hins vegar með súra sviðarsötu. Hún er mjög góð líka. Hvor er betri? Mér finnst nú nýja betri, sko. Hún fær 10 í einhvern veginn. Já. En hvað fær súra? 9,5. Svo hér erum við með hvað? Lundabaka? Þetta er eitthvað súrt. Þetta er kjöt að hana. Þetta er þorra forréttur. En svo erum við með hér líka, sko, heimalaga buff. Þá held ég að við séum tilbúnir til átu. Bara gjöru svo vel og takið yfir sæti. Og hér með set ég þorrablót beitar sett. Asa. Það búa margir í Reykjavík. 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 Yeah, bring it on, yeah. Það búa margir í Reykjavík. Það búa margir í
Good job.